Puja subai lavin ke seta laso ateng pute a-ok apran besen nangji, lake aso hi chipi nangji dah. Je a-ok apran besen lapen muthilot pute ba kasiksak dolo pute a-risk methang pulo. Laso ateng pute te Zubeen Garg abang ke aning hanglo mene te bon seta koson alang re suhi kechitok hai la athema la alang. Dong, laso video ke lapu henlo la atumi, Zubeen Garg Bollywood All India along chethang klong abang, nungsepo lapen Assam angbong ong chethang onglo lapen North East ta lason thaksi. Laso video lapu henlo la koson mesi kethi ma pulo anuttin a-video ta kecheng ako abang ke lasonsi kethan pon je ahok lo, ahok helo, kacheton, kachetonte do, lasi ayat official pulo non ha Singapore a-country pen hadak abang ke Assam ba North East along nangpalilo, halaso ateng si neli la ahokpet la English lapen kopine Assamese kethekthe atum aphansi laso video ahokpet alam ke lapu henlo alangtum ladak Assam pen ke lapu henlo bang 1000 pusi damlo, alang along kedun ke bangphli lunsepo atum lo, lunsepi pen chepangrumpet pen bang pho lo, lapen la bang 10 ke haladak kedo Singapore along Assamese atum si kanghong atum pen penlo. Anke bang hini ladak kachepon dodo ta hala lang kevek along kelang do pa lasi papangrumpet pute bang 1000 an si latum a-group pen damlo tang lasi. Lasi hadak lili ako latum abang ke ajirpo atum pen la Hagor alongsi latum lang kevekji pulo. Lasi hadak langveklo ta la life jacket hadak ke inglang pongji pusi laso jacket pilo, anke Zubeen Garg abang ke laso jacket abang thi-ong pusi lang kevek amat a-ok apran hingno. Anke a-ok apran hingno dak andet ke kopuloma pusi hala bang hini ajirpo atum langdun piplok pro na chininedetlo lake. Lasi ladak abang ke hala bang hini ladak telong along crew pulo pulo English atum pen kerap kelang atum abang latum abangsi alangphan abang ke rapdunlo, lapen hadak ke CPR pu adim pulo, lake cardiopulmonary resuscitation pu adim lo, labang ke anuttin ta lang kejanglo pute latumsi doctor atum asonsi ladak abang ke achethe pavangpo, angho butpo, achethe padunpo, aning berpo, lason a-step a-step do, lasonsi klemponlo. Tebon seta la-an memedet un-edetlo, anke hala adung sangti muli ajuponlo, anke hala dak atum abang ta doctor atum penlo, latum klemponlo Coast Guard atum pen. Latum klemponlo anke hadak abang ta la-an meme pulo, lapen ha Singapore General Hospital along alangphan abang ke pondetlo ICU along, lapen hadak abang ta un-ansi langlo un-edet pulo. Lasi baji 5 anpor abang ke alang abang ke hadak thilotlo pusi akhobor longpon. Ahokpet abang kechengsi abang ke alang kethi abang lapu henlo aphrang video ya kachethan ke lapu henlo scuba diving pulo, lake ladak anung na tumon dopo chethe vangmelo lapen amahang along puchikupo, labang ke ha Hagor ko-an an ma 1-2 ghonta ta latum lang alu luchokpo ason ason kiri katar lip kelang aphan ason mese Zubeen Garg abang thilot pulo. Seta itum halaso a-video lo itum lang nanglo hala Akhil Gogoi kaningje ateng lapen lo alang abang ta klemveklo keso si dopo. Athema hala along kaprek ta hadak tebok terai atum abang ta lasonsi Zubeen Garg aphan ke adap dap barni angsam lam alomso security guard masi kachethan hadak nangsangsang pulo. Ahut pen ke 5 minute dopo pulo. Anke ahut pen ajipo kosonson lo pute. Yo ke pran asapso kahingno dodo pusi kachethan than pu. Ke laso ateng pute hadak abang ke la-an lang kelut damji. Ako laso aphrang abang ta, le paragliding puta la arveng dopo pu kangya ya do lason ta klem na. Seta ladak abang ke non official pen akla ateng ke lake klemkle pulo. Kechengsi pen latum Hagor along jahaz along damlo inut inut pen la life jacket ingthangpo ke ladak rubber kebong long dopo ladak inglang poiphai lason alang kevek pulo. Lapen haladak na non abang ke official statement ateng lapen alang jacket abang thipik ta. Inut na rokom pama chiplok jong ma. La abang angse pensi lapu lang keveklo, dak kejuilo, ko-an ne ghonta dolo mene, anke abang ke kachipurlo keso amat alangphan abang ke upai avedetlo, dak abangsi bang kethekdun long atum abangsi alangphan vandet pulo. Tebon seta non ajahak atum abang ke all Assam lasonsi kepilo. Komatsi laphan karni ponlo pulo. Kopi ajoine lo la pulo. Ali alang chethan pen la ne upai avelo, jongsi nangdunde pulo. Ladak abang ke kepu dam abang ke la pune Shyamkanu Mahanta no chokche pusi ajahak atum abang pulo. La Shyamkanu Mahanta karni pen joklo pulo. Ajahak ta ning thi pen abang ke. Seta la official statement Singapore pen ateng abang te lapu henlo la Chief Minister Assam abang Himanta ningje abang te la Shyamkanu Mahanta ke daito ave halaso kesung kepho ahut abang ke pu hala alang ke abang ave pu hala. Seta hala ajahak atum abangke na North East Festival ha ladak Suntec City Singapore pu along kebidam along ke la Shyamkanu henlo Nirlo Mahanta, laso Shyamkanu si along a state government atang tangka kerung ta alang along kacherapdun do pusi pu. Lasi alang abang ta adai do pusi ajahak ke rat koilo, seta hadak ateng pen abangke kali pulo. Lapen latum la Abhimanyu Talukdar, Abhimanyu Talukdar ta alang isi akethe ladak Assam pen kedam ahut hedi. Hala video along abang ta itum thekpon longlo, 17 arni last video alang pu abang lo ne ha Singapore pensi ne nangkephalo, lam ningjelo pulo, lapen ne ha Singapore si damji pu ta alang ningje. Lake 17, 17 achiklo lo ke la non September 2025 lo. Ke lake 17 arni a video abangke anuttin ta thekpon longlo. Lason, lasi non ladak Assam state pen ta lapu-ansi paklangponlo, haladak ta isi a country pu abang ta aron ateng abangsi la bang 18 apot hala ajirpo atum aphan anta hadak abangsi bang ingsaipo ba arjupo, police atum atum abang ingsaipo. Ako ladak mo Assam along abang ta hadak pen chingvai pen jongsi hukum dolo pute ladak atum aphan ta hangdet athek North East atum abang ta athe mane Assam det abangke chepahemphu un-e pusi pulo, lake North East an pu abang chingvaipo, koson pensi hadak kepapidam a festival komat masi karnepon ma, kopi athe si langdun nangkok, a-ok apran meme te pichelang pachinglu ret. Mate mame alangphan kelang selet dolo ma kachepate, ma tangka ajoine lo ma alangphan abangke business karbar sa dak alang nangdun te crore crore longpo pulo mene. Lahai alam dopiklo, lasi non anta Assam arat abangke aning samse. Non anta laso abangke rivek tarlivek nangji, komatsi chok ma chokche ma pusi rat atum abangke non anta lasonsi aning amathalang, aning kejangje, aning ke-oi, aning kepung non anta memelang. Lasi thihek pen neli laso video abonai ke lapu-an do, la scuba diving abinong ke kali, diving nangta lang kevek pu abangsi haladak abang abangke Singapore state government pen abangke lapusi ladak North East atum aphan abang nangthanlo, lang kevek ajirpo atum pen lang kevek. Athe la life jacket abang abang nangne pu alam no menmen chiklo gyoklo thiyong chot ta. Athema lapu angse levek pu tame hala life buoy do mati di, bahari rubber pen ninglang poi ta dak chirip lok tiklo pu alam. Athe alang abang samhet isu do ahut pen aphu keso abang kangsam singjam pu mame chethanlo, murgi bemar ta do pu done ne vene seta ya non lahai pu tame ladak ke doctor pen checking et si damji mati ladak abangke ha Singapore kele ta.